Natar-na'in iha suku Waibobo, postu administrativu Ossú, munisípiu Viqueque, lamenta ho deklarasaun husi Komisaun D trata asuntu ekonomia Henrique Noronha, no deputadu Komisaun D husi bankada Fretilin, Antonino Bianco, tanba konsidera fó sai deklarasaun lia bosok ne'ebé fó sai liuhusi média nasionál balun. Desmente deklarasaun husi Vise-Prezidente Komisaun D trata asuntu ekonómika, Señór Manuel Henrique Noronha, ho deputadu Komisaun D husi bankada Fretilin, Señór Antonino Bianco, nia deklarasaun ne'ebé fó sai iha jornál Timor Lorosa'e, loron 6 de março 2025. Ho ami-nia pozisaun mak tuirmai hatudu. Primeiru, deklarasaun husi deputadu Señór Manuel Henrique Noronha ba jornalista iha Parlamentu Nasionál, Dili, kinta-feira, 16 de março de 2025, ne'ebé hateten katak fiskalizasaun Parlamentu Nasionál, Komisaun D iha terrenu, nota katak konstrusaun ba irrigasaun Galata iha postu administrativu Venelale, munisípiu Baucau, governu halo maibé komunidade sira ladún tau importánsia. Por ezemplu, iha kanu boot ne'ebé fornese bee ba komunidade. Komunidade balun bá tesi tiha fiu ne'ebé junta ba paralon boot. Deklarasaun ne'e ami konsidera lia bosok no lia bobar, tanba antes ne'e ami povu ki'ik natar-na'in husi suku Waibobo no aldeia Liabala, suku Watuhako no suku Baduho, aprezenta ona ami-nia hanoin kona-ba atu halo konstrusaun irrigasaun husi barrajen Osomakanau to'o Galata ne'e ho distánsia ida ne'ebé dook no afeta risku barak hanesan korrente mota boot, rai halai, rai monu, rai manu-teen, maibé governante sira lakohi tau ba prioridade. Tan ne'e, irrigasaun husi barrajen Osomakanau to'o Galata la iha durasaun ba longu prazu. Deklarasaun deputadu Komisaun D husi bankada Fretilin, Señór Antonino Bianco, ba jornalista iha Parlamentu Nasionál, Dili, kinta-feira, dia 6 de março 2025, ne'ebé hateten katak fiskalizasaun husi Komisaun D haree projetu irrigasaun ne'e la'o kapás tebes, no hateten tan katak presiza kuda ai-horis iha fatin risku sira atu proteje irrigasaun. Deklarasaun ne'e desligadu ba ezijénsias ne'ebé povu ki'ik natar-na'in sira husi Anau Waibobo no Liabala Watuhako ne'ebé vítima ba konstrusaun irrigasaun husi barrajen Osomakanau Waibobo to'o Galata Venilale, ne'ebé halo estragus barak hanesan tuirmai hatudu: subar no lori lakon fatuk lulik ou maka no fatuk mean, sobu no harahun povu ki'ik nia foho lulik, to'os, natar no plantasaun. Deputadu Señór Antonino Bianco nia fiskalizasaun ne'e nu'udar difamasaun dezumanu hasoru povu ki'ik ne'ebé dezde tinan 1975 to'o mai ohin loron terus, susar no mate rohan-laek tanba Fretilin. Señór Antonino Bianco keta fuan nakukun no matan-dukur ka halo finje la koñese povu Waibobo no Liabala ou Watuhako nia istória kona-ba Fretilin husi tinan 1975 to'o mai ohin loron. Ami povu ki'ik vítima ba konstrusaun irrigasaun husi barrajen Osomakanau to'o Galata. Husu irmaun prezidente do Partidu Fretilin, kamarada Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, atu kuda vijilánsia revolusionária hodi tau matan ba reprezentante povu ki'ik Fretilin iha Parlamentu Nasionál. Povu ki'ik natar-na'in husi Natar Anau no Maubu'u ezije Ministru Agrikultura, Pekuária, Peskas i Floresta, Señór Marcos da Cruz, atu normaliza lalais irrigasaun ne'ebé fornese bee ba Natar Anau no Maubu'u, tanba daudaun ne'e ne'ebé bee ne'ebé fornese ba Natar Anau no Maubu'u ho volume ou débitu ne'ebé ki'ik liu, la aguenta ba Natar Anau no Maubu'u. Estragus ba irrigasaun ne'ebé hamosu husi korrente mota boot, rai monu, rai halai no rai manu-teen, sei haree iha dokumentus aneksu. Enkuantu povu ki'ik no natar-na'in sira mós hato'o deklarasaun ne'e ba Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no eis-Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, atu tau atensaun ba povu ki'ik sira-nia preokupasaun.